Ba't nararattle ka na? Tinatapan si God. Record mo kaya? Pables ako. 2, 1. Go! Tara na. Ay, puta doon pala. Sa baba. Teka lang. Dito. Diyan, Lag baba. ako ah. Gloria. Game! LP, ayan na! Motor ng Prider. Uy, wag kang matras. Okay, Marcos. Paabante kayo lagi. Sige na. Bali lahat. Lag. Bali abante. Debo. In charge na kalaban ha. Bantayan ha. Yun. Wag. Delikado. Uy. Parang ganito lang yung kanina. Spill ako. Abangan niya, lilusap yun ha. Sabab. Sala. Brajis. Stats! Ayan na! Brajis lang. Ayan, jump. Ops. Patay mo, jump. Wala, sayang. Pros yun pare. Pros. EF na, EF. Tabi natin yung Pro. Malayo mo ng debo yan. Putang ina buhay. Highways, patay mo na yung highways. Stats! Hilal na yan. Ayan. Dispel ako pre. Pables ako. Status. Ayun! Jump sa likod! Stats! Sugod. Jump. Prop! Teka lang. Huwag kang pare. Teka lang, wag EF na Tabuhay. Check. Debo. Status. Okay lang, wala na silang kila na malakas. Teka lang. Ingat sa reflex. Stats! Dennis, ingat sila. Ito na, EF na to. Yung gypsy killer ha. Stats. Bisa Dennis, ang sarap niya, no? Kainin mo na yan. Ayun o. Spell! Status. Tong wizard! Dispel mo, Dennis. EF. na. EF. Dispel ka, Ayun na, Dennis, eh. dispel ako. Oh. Pro. Putang ina, galing mo, Dennis! I love you, Dennis! Stop. Ito ba? Ito. Dennis, bilis! EF. Pros yung pare. Ay, saan ba to? Ay, saan? Teka lang, yung gulo. Dennis, bilis! Dennis! Wala ka muna. Ito. Pare. Patay na. Yun, dapat. Selling! Ito. Status. Yung nakarang Chris ha. Ito nakarang Chris. Patay sa atin. Wizard. Ah, sama ba yung baluga? Yun, wala na. Lex. Yung prop. Next! Ay, yung ano, clown. Yun, patay na. Patay mo si Noe! Lex. Ay na. Namumuro yung keyboard ko Oh, EF na. F na. Alex yan. Oh. Woo!